印尼通货膨胀降至七个月以来最低水平，三月的通膨率处在4.97%。不过，白物涨价，生活成本高涨，市场买气依然非常低迷。即使距离开斋节只剩下不到一个星期，各种佳节物品的销售速度依然很迟缓。对比去年同期，销量大幅度的下降至少一半。来临星期六就是开斋节了，印尼雅加达的民众赶在最后一个星期置办年货。不过民众感叹百物涨价，牛肉、年饼等等价格都明显上涨。年货的价格上涨，民众就只能精打细算，减少购买量，以至于销量大幅度下滑。Omset tahun ini menurun sekitar 50%. Ini dari dampak ekonomi, jadi berkurangnya daya beli masyarakat. Kalau tahun lalu itu udah jari-jari ini udah masuk, sekarang mah baru-baru ini pergerakannya kurang itu. Nggak tahu kurang dari mana, kapal yang lain. Yang lain tuh belum masih pada bengong tuh, lihat masih banyak. Sekarang kurang putarannya, apa baru hari ini aja nih.Gebrakan-gebrakannya, kelihatan yang belanjanya.印尼统计局的数据显示，当地三月的通货膨胀率为4.97%，降到过去七个月以来的最低纪录。不过，民众的消费模式和购买能力显然还没有恢复到新冠肺炎疫情之前的水平，市场买气依然低迷。